Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты байтыгътой сӕ дуӕрттӕ. Хистӕркъласонтӕн сарӕзтой экскурси, базонгӕ сӕ кодтой ахуыргӕнджытимӕ. Ацы аз институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ райсдзысты 100 000 абитуриенты. Уыдонӕй 700-йӕн сӕ бон ахуыр кӕнын уыдзӕн паддзахады хардзӕй. Ӕдӕппӕтӕй та ныртӕккӕ институт ахуыр кӕны 6000 студенты. Уазджытӕн ӕгасцуай загъта институты ректор. Йӕ ныхасмӕ бафтыдта, ацы аз хӕххон-металлургон институты ӕфсӕддон кафедрӕ кӕй фӕзындзӕн, уый. Уыцы бон ма схорзӕхджын кодтой техникон наукӕты олимпиадӕйы уӕлахиздзауты. Уый фӕстӕ институты студенттӕ се ппӕтӕн равдыстой концерт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ фӕкӕнӕм, мӕнӕ ӕрцӕуынц, равдисӕм сын ам нӕ институт, равдисӕм сын сӕ бынӕттӕ кӕм ахуыр кӕндзысты дарддӕр, бацамонӕм сын уыцы куысты бынӕттӕ кӕм кусдзысты, куы фӕуой нӕ университет, уӕд равдисӕм сын рӕсугъд концертон программӕ нӕ территорийы, нӕ бынӕттӕй ам фенынц, кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййынц. Ахӕм бӕрӕгбон нӕм афӕдзӕй-афӕдзмӕ вӕййы.